Dia adalah cara mengasih ring seperti ini. Ini adalah burung merpati balap yang dikasih ring. Ini cara mengasihnya adalah saat usia balita atau dia masih piikan seperti ini. Ini ringnya ini tujuannya untuk ketika hilang kita mudah untuk mencarinya, atau bisa dibuat kasih nama ringnya seperti ini. Ringnya ini, nah bisa dikasih nama sesuai dengan identitas burung tersebut. Jadi ketika hilang dia akan mudah ditemukan. Itu tujuannya burung merpati balap saat dikasih ring seperti ini. Itu yang bisa saya sampaikan adalah ring merpati balap memudahkan untuk dicari saat hilang. Terima kasih atas kunjungan.